Ini di tangan gua sekarang udah ada MPT-2 nih. Gimana kalau misalkan jongkok ya nih. Ini kita coba dulu yang berdiri tuh. Ini berdiri, ini satu warna. Ya kalau jongkok paling gini tuh. Dia nyebar. Terus cut off-nya emang bener-bener jelas banget, tebel tuh. Nih, lagi putih kuning kombinasi. Nah, ini kalau jongkok nih. Kalau berdiri juga ya, kalau ini kan ketinggian leveling ininya bisa sesuai kalian ya, maunya kayak gimana. Tuh. Oke kan?